Bwega sana, uni mbitwa Mugambi wa Kimathi, kana Kiroria, inkubukethia bwinthe, na aria buri kona cionthe cia Meru. Uni ambejete narua kuromba His Excellency the Deputy Governor wa Meru, Mheshimiwa Titus Ntuchu, na County Secretary wetu, Mheshimiwa Rufus Miriti, bumire bwire Ameru ina ngavana wa Meru ari. Twireni na ngavana wetu ari, nontu rumors. Ngavana Nairobi, woi, ngavana Karen, ngavana gwikwa India. It is important Ameru bamenye na ngavana wao ari. Especially igita ja riri, nontu in 14 days, ntuku 14 kuma narua Ntuchu, ethirwa tutwirite na aria ngavana ari, tukaromba speaker wa assembly arete motion ya gugwapisha, nontu wataka sheria iria irakurukirue kiri assembly this week, kuuga cia municipality ya Nkubu, kuuga antu ba Kariene beete Nkubu, antu ba Mwichione beeje Nkubu, antu ba Mikumbure beeje Nkubu, antu ba Kangutu beete Nkubu, atirandi kwa municipality. The only person that can handle that is the governor. Tafadhali, kwa heshima kubwa sana, itukuromba, Bwana Deputy Governor, utwire na aria ngavana wetu ari, na gukeja kwithirwa ni mantu jau ja COVID, bajue COVID ni tiga gustigmatize, guti muntu utimenya kwajua i COVID, guti utimenyi kwa affect i COVID. Kwou tafadhali, kinya twirombera ngavana wetu, tumurombere Murungu amutethie abue, but please itwirwe, where is our governor? Kenda antu baromba, Mwathani amutethie abue. Ngavana nagwe ukeja kwithirwa uti nori na officers ba thirikari yaku bariuga wi India, utumira advantage ya kuuga wi India seek sympathy, najo jathira ja makosa mono, na Ngai atigua bwega. Na akeja kwithirwa ngavana no injari, ka bukwenda kuuga India kenda bu create sympathy, then that is as well wrong. It is wrong. Kwa hivyo tafadhali, Bwana Deputy Governor, na kinya wengwa Ntuchu tutiji nario ri, by the way, inya tukiaria mantu a ngavana, kinya wengwa Ntuchu tutakwona. So, please, County Secretary, ndigwa utigine ya kama. County Secretary, tafadhali, bwena leader of majority, Mheshimiwa Karithi, twireni na aria munene wenu ari, na anene benu bobairi bari, it is important county ithirwe imenya. Tukaitheni mantu ja Magufuli, twitha mantu ja Magufuli, twitha ja Magufuli. Let us know where our governor is. Mwathani abutharime, na Mwathani.